Ambiak nomor. Token je. Token, token masuak. Boleh ni. Di rumah ni. Putri Kayangan, eh. Hah? Doh, be baru doh. Radio ndak ado doh, nak? Radio tu doh, be jalur India tu. Ah, sajauah kan dari Sentajo tanyo.